right, we don land the domot of the discussion wey be say my gentlemen dem no go fit wait make dem talk this morning. Na to talk about paternity fraud. And of course, paternity fraud na something wey be say we don dey hear every time. And the thing sef sometimes e go trend for social media, say women, fear them o. Some people go say, ah, men own better, say na outside they go go born, but they no go bring another pikin come give you make you train. Abi? And all of that. So na the matter wey be say we wan talk about today. And of course, we get guest wey be say go join us to discuss this matter. Him be relationship expert, and of course, he go bite am down one by follow. Oga Uche Joan, he go join us to discuss this matter. But before we meet am, make he follow us discuss am, make we sharply go take small reports concerning this matter so that we go get better understanding of wetin we dey talk about. We dey come back to break down the matter one by follow. Stay with us. Yes, na im be the matter be that. And of course, the one wey wicked pass na that one wey be say they go begin swap pikin dem for birth. Eh? Who you wan hold responsible now? Well, we get Oga Uche Joan. He dey join us on inside Zoom to use break down this matter one by follow. Oga Uche Joan, you see this men wey dey here? Eh? They wan attack me. Dem dey my case. They don dey my neck. They wan finish us today. I know say somehow you're a fair person. You go dey by my side. Eh? For inside this matter. No be say I dey support bad thing o, but at least you go dey my side small. Women can sabi use politics buy person enter their side. Nobody fight with her. Only she just still dey buy you enter her side. She just show you card, say, "Oga Uche, you are by my side." She don use all those their cunning way take wan buy our fair guest enter her side. You are a politician. You are a politician. Abeg, Oga Uche Joan, welcome. Abeg, just go straight. Wetin dey cause paternity fraud? Abeg, tell us. Wait. Okay na. Wetin be the cause of paternity fraud? Make we enter straight. Okay. Okay, una good morning o. Good morning, thank you. Well, you know say there's no smoke without fire. Kpomkwem. Yes, even though there are many things wey dey cause paternity fraud. Na wetin people no understand, e plenty. The cost is really like 15 sef. E plenty. Even though most times people go say yes, na majorly, you know, adultery, infidelity, fornication, all those other, but they get plenty wey dey cause am. Aside that one, they get plenty things. They get what they get, those dey come with cultural issues. Okay. Cultural matters dey cause am, traditional matters dey cause am, community issues dey cause am too. Even societal matter dey cause am. Some people too, wetin dey cause am, like when I mean community and societal matter, for example, when you dey see woman wey dey desperate, wey the husband don tell am say, if you no born boy, if you no born boy, na girl, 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 girl dey born, if you no born boy, say, I go do this, I go do that. You go find out say the woman go find way. She come to come say na girl she born. She go come find way to see how she go either swap or go bring another pikin come. Then you get the one, the reckless life of young people, reckless past of young people. You go say, well, you don live that kind of reckless life. One matter just happen. You come find out say the boy no dey prepared. The girl go go look for man wey get money, wey go fit put the thing for him head. You know, so it's a very, very, the tentacles are much. That's why if you wan understand the case, you go gats look am from all the different, different types of, you know, paternity fraud. Because paternity fraud, yes, even though say e get to do with when woman go make man accept something, pikin wey no be him own, by reason of say maybe he don go get something with another man, he come put am on top the woman. But you go know say as paternity fraud, paternal fraud dey, maternal fraud dey, they get what they call progenic fraud. That one dey. That one na when pikin come wake up, come find out say both papa and mama no be, you find out say your papa and mama no be your real parents. They come get what they call baby factories. Yeah. Na where baby factories na all those places wey be say people wey, you know, live reckless life or young people wey be say they no fit take care of children, they come go dump them for there. So you come get those who don dey find children. They don dey find children. They come go there, put the children. They go after they actually sell the children. They sell them. So the parents go buy the pikin. Pikin go come dey live for the house. Dey grow for house. Dey think say na im parents. Because they will make sure that your history is scattered. You know, because those baby factory, they no get history. Okay. So you have to grow up in, you no get history. So you gats go grow up for house wey be say they think say everybody na your parents. But the serious issue, then the swapping own also follow, which is another serious issue wey dey go on now. Okay, Oga Uche, looking at the conversation, paternity fraud, when fraud don enter the matter, e don show say the thing now, e not too pure. Issues don dey involved. Now, looking at this situation, people dey always like to throw blame on top the woman, usually, because of say, they say, na she suppose know who she carry belle for or who get pikin, and she no go dey tell the man. Now, you don break down different kinds of this situation wey fit happen. So, generally, they dey always dey blame woman for this kind thing. Wetin be your own take on that conversation? Well, my brother, you know, if one call a spade a spade, the fact that the higher percentage wey get to be paternity fraud is from the female side. See, it will interest you to know, by statistics, out of every 10 men, three out of the 10 men in Nigeria are not the real fathers of their children. Three out of 10. That is 10 men. I'm telling you from statistics. Wow. It's a very scary statistics. Three out of 10 men. And secondly, Nigeria ranks number two, second, globally. After Jamaica, Nigeria is number two when it comes to paternity fraud. Okay, so Wow. And paternity fraud, e don exist. It's as old as mankind. True. Paternity fraud is very old. E don dey since. So, the truth of the matter is that if we wan trace this matter, a major, major percentage has a lot to do with the women. But because there are different types, the thing dey vary. Dey vary. Okay. Okay, so, Like, if you look progenic fraud now, Okay. progenic fraud, that one, the man and the woman gats plan am to go push the pikin enter another family. Okay. That one now, na man and woman plan that one. Na man and woman put hand. Okay. Okay. Okay, so, Oga Uche, e dey one particular matter wey be say I for like make we touch light because, I mean, first of all, to determine whether this pikin, whether a paternity fraud don take place, of course, there has to be a test, abi? We suppose do test. Abi, Oga Uche? That means we suppose get the sciences and the required equipment to use run those tests. Now, I don't know whether any of us don come across the word chimera. Chimera na a kind of, you know wetin I dey talk about chimera, right? Yes, yes. Fantastic. In a I understand what you're talking about. Great, great. So in a situation like chimera now, and understanding say our Nigerian environment never really dey too exposed to even understand that matter. If you go do paternity test, e go prove say no be you get the pikin, but na your pikin. So you no feel say technology, we never really get that right technology to use do extensive test so that we no go dey blame women unnecessarily at all cases. Yes, women dey at fault, of course. Na you go do wetin you do, and na you put something for person head. But in cases where e be say these people dey sincerely honest and they no do anything bad, but in the case of chimera, how we go fit use exonerate them for such a blame? Since e be say the society don already look am say, "Oh, na women matter, na so they dey do be that." The truth of the matter is say na very simple issue. But, you know, many people dey avoid even this paternity test because it is very, very expensive. Absolutely. So it takes a lot to achieve. So for me, it takes a lot to achieve. You wan spend that kind money, you go think am first. But, you know, before somebody go say wan go run that kind thing, na maybe you go don get signs wey the person don dey notice, and person don dey uncomfortable. Just like they get one wey be say the pikin sick, as pikin wan travel abroad, the pikin sick. As the man come send the pikin, and they needed blood transfusion, all those kind of things. They come check say the thing no dey compatible, even down to the boy grandparents. Na there question come start. But pikin no suppose get blood. No be every time wey pikin dey carry im parents blood now. Doctor sef don teach us that one. And he say even if to the grandparents. Na why I talk say dem trace am even down to the boy grandparents. Okay. You must match with somebody inside the family. Now, when exactly dey necessary to check or carry out a DNA test from any family with this kind of rising issues? From the beginning, or make we wait? Make we know. More wait till we travel go America first. Make we know. Oga Uche dey laugh. Oga Uche, why dey hard you? Why dey hard you? The question sweet now. You know say, the question, you know say if you mention say you wan do paternity test, the first thing wey go happen be say you go create distance between you and your partner. Yeah. The person go first out of, "Ah, ah, what do you mean? Are you saying," you know, first of all, the psychological disorder wey dey come from that matter, e too much. Nevertheless, the best time to just do am, if you dey think say something, you know, the matter no dey clear, better time to do am na that time wey dem born the pikin. Fit run the thing, check am. Or immediately dem born the pikin, suppose just check am immediately. If you check am immediately. So talking about this one now, you know say, make I just let people know say phone line dey available, and if you call us, put mouth for this matter, because I know say una go get one or two to even talk inside. So, Oga Uche, talking about this matter, e dey the time wey e be say matter been come out for social media concerning this paternity fraud. People come dey advocate say make dem make am a thing of law. Say make e be say every pikin wey dem born, just as dem dey issue birth certificate and dem dey give immunization as dem born the pikin, make dem make am compulsory to conduct DNA test for every single pikin wey dem born. So you go agree for that kind thing? Ah, madam, our legal system no strong like that. E go hard o. E go hard because it is shocking to find out that a lot of the paternity fraud that we are having recently is happening with a lot of high profile, high class, and wealthy people. So it will be very, very difficult. There's a case that happened in Delta State. A chief judge just found out that all his children no be him own. Eh? All the children. All. Chief Okay, so how about if that case, they do extensive research to find out say no be chimera case? That again another thing. Because if na a chimera case, if na a chimera case, e no go show say, e no go show say na the pikin. I know say people go dey wonder. Make you help us break down. Okay, make I break am down. So chimera na a situation. But numbers dey there. In case una wan call us, ask question, make una call us, make una follow our guest talk. Make you know, ask your question as e be, Precious. Okay, so chimera, if Oga Juan go let me explain am. Oga Juan, let me explain am. So chimera, wait, wait, chimera na a situation wey e be say, chimera na a situation wey e be say woman get belle, and inside that woman, that belle wey the woman get, e suppose be say e suppose be twin, but they turn out to be one pikin. Meaning say one of the pikin wey dey the womb eat up the other pikin. So wetin you know say you born na one pikin. When you come out as a man wey you be say you be one pikin, you no get symptoms say you been get twin or anything. But e just be say the DNA wey dey your body dey different. First of all, the DNA wey dey your mouth fit dey different from the one wey dey your semen. So in that case, you born pikin, you understand? The pikin now go show say na your brother get the pikin, no be you. Because the pikin no carry your exact DNA, e carry the DNA of that pikin wey you chop for inside belle. And people wey be chimera, they no dey know because they dey live normal life, and human beings dey for inside this world wey be chimera. So in a case like this, we no go dey accuse the woman too wrongly, say, "Oh, you don go born outside. How all these children no be me born am?" When e be say, if e don be say na case wey e be say no be her hand dey inside, na the way the man use born. You know say the technology wey get to do with, you know, chimera, also with the paternity test stuff, they check it by percentage, how e match. And na the percentage they take know. If the thing match 99%, e show say, omo, this matter na either your pikin or no be your pikin. Yeah. The percentage na im they take check am. So the percentage helps. We know say there are exceptional cases, but it is very, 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 very rare and very slim. The chances are too slim, too slim. So na the percentage they take check am. Yeah, sharply, I would like to ask this question. Eh? Wetin go be your advice if you find out say the children no be your own? As for the man now, abi? As for the man. Well, recently one man wan travel abroad. He wan send him daughter abroad, 22-year-old daughter abroad. So as truth come come out say the daughter no be him own. The truth of the matter is that the cases are much and the effect dey very disastrous. Even though e get some case wey be say as e happen, some people dey find way to move on. But number one is that it's going to be emotionally and psychologically destructive. Mr. Joan, we'll come back to this very talk. We get caller. Take one call from Adaugo, wey dey call us from Lagos. Hello, good morning. Adaugo, good morning. Good morning, oh, I've been here now. Thank you. Sorry, sorry, no vex. Oya, put mouth for talk. Oya, ask your question. I beg, concerning this paternity fraud. Yes. What about a man that have low sperm count? Are they talking about it? Okay. A man that cannot even pregnant a wife. That's another topic entirely. You Okay. That is another, that is the main reason. Some men cannot perform. So the woman go go outside. Na wetin you dey talk? You marry for over 5 years, 6 years, 7 years, 8 years, 9 years. Okay. There are some men that are with their wife to go outside, based that they cannot, you know, do you understand? So let the man talk about those men that cannot perform, that have no sperm count. Okay. They have tried so many places that there is no solution for it. Let them talk about it. Okay, so, Oga Johnny, hear the case. They go use progenic. E go be progenic fraud, na you go use be that. Wetin be that progenic fraud? Explain am. You and your wife, you and your wife go just agree. Say, okay, oh, we go either go get pikin outside, or we go get person wey go get the belle for us. You know, people use different means. Na why I talk say, if our legal system wan enter the matter, e go hard. Till today, we don't have a strong legal system against it. But then, because of fraud get criminal psychology around am. Yeah. The word fraud get criminal psychology. But then, for law, there are aspects of fraud that are not criminal in nature. But then, it can be, people get to, you can pay for what you have done. More like they fit charge you money, they fit bill you for that thing. Yeah. So they get men wey say na low, either low sperm count, they dey sterile. You find out that an agreement has to be made between the man and the woman. Okay. But no be say the woman go come out of frustration. Do am. You come go carry pikin, come come back, come show the man say na your pikin. The man know say he get, if na man wey really know say he get low sperm count, or e dey completely sterile or dead sperm cell, the man no go accept unless we can bring in religion, because religion dey also affect. All right, make we attend to this one. If you say God don do miracle. Oga Uche, we get another caller. We get another caller. Now, mo take him. From Marshall. Hello, Marshall. Go ahead. Good morning. Good morning, Marshall. Marshall. I see say this topic wey una bring now, more una no tear houses o. Yeah. Ask your question, sir. No wahala. I beg, I dey beg o. I say make I ask the doctor. What about the one wey be say the couples, they go carry the man in water, go insert am for incubator, come put am for another woman belle to born? How, wetin we go do that kind one? Okay. All right. Like a donor. Oga Uche, you hear am? Yes, I heard. I heard. Okay, go ahead. I heard. If you answer. The idea, that's more of a surrogate plan. Plan. Like, you can, it's more of a surrogate plan. Sometimes they cause that one, I say, one of the main reasons wey they do that thing, I say, maybe your wife don deliver either first pikin or second pikin. You come find out say she get very serious complications. Doctor fit don tell her say, if this woman carry belle again, she fit die to born this thing. So some husbands no go gree. They will now go for that surrogate method. Do you understand? For me, it's a surrogate method. When another woman, na im go carry the belle for you, but na still your pikin. Na still your semen. Okay, so Oga Uche, make we even look this matter. Papa wey be say be the biological father of the pikin, wey no dey the pikin life all through, because he no know say na him get the pikin, or maybe him dey one corner, him know, but him no put mouth because say the woman put the pikin for another man head. And then the man wey be say na him train this pikin, na him don love this pikin from beginning, train am, see am as him pikin. Before him come find out say no be him biological pikin, a biological pikin. Who suppose be the real father of that pikin? Well, they say, person wey born, person wey give, wey born the pikin, they go say that one na him be the papa. They go always come for person wey born the pikin. But you know say fatherhood no be only about to donate the thing o, na about everything wey concern am. I know. Then the one wey raise, wey train the pikin, The one wey train the pikin, na him people go look most times as the real father. Most times we don get situation wey be say if the pikin find out, just know say the pikin go wan go know who is my real father. It's like that. Or maybe as the pikin come go find out, na now the choice of that child to come decide say, okay, I wan dey with this man wey don love me, wey don groom me, wey don do everything for me. There was a case like that in the law court. The girl gas cry, tell the man say, I don't care, you are my real father. I no care whether na this man born me, where was he? Na this man wey train me, wey love me, be my real father. Because na that thing wey the pikin dey remember. All right, make we sharply, just help us hold, just help us hold your thoughts there, abeg, no vex. Make we take another call, no vex. Hello, Kelechi. Okay. Kelechi, go ahead. Turn down the volume of your TV. Yes, I want to, Precious, I want to ask a question. This Chimera stuff, please, can you help us spell it? Because I want to go and read it extensively. Na CHIMERA. Wait, you say wetin? CHIMERA. CHI MERA. Yes. Wait, CHI MERA. MER M, M, M for M, N. MERE. RA, RA, A for apple. Chimera. Okay, another thing is, Triple Chief asked him a very good question. He said, when you find out you are a victim of paternity fraud, what do you do? Please allow him, please. I'm not going to allow him to finish that stuff because it's very important. Oga Uche, help us answer that one. Okay. Yeah. Okay, thank you, Kelechi. Okay, like I said, when you discover, sincerely speaking, your mind go dey run to different things. Different things go dey go through your mind. For example, you go say, do I return this child? Do I begin to hate the child? Or do I begin to get, because the anger go dey say, so this is not my child, this is not my blood, and I spend time to groom this child. You go even dey think say, what if tomorrow this child come wake up, come begin display one kind attitude? You come say, well, e dey behave like that because this child is actually not my child. This thing I'm telling you na global problem. But then you have to sit down and look into the matter very well. First, e go pain you. Some marriages don scatter because you go also think, how I go take look this woman? This woman wey I think say wey love me. So you fit keep this kind lie. You know, plenty things go go through your mind. But when it happens, at that point, take out time to think it over. Do not make a rash decision. Because sometimes the same disappointment sometimes can be a blessing in disguise. Do not take a rash decision. Take out time. Even if you want to take out 1 month, 2 months, think very, very well. Because you will think about yourself, you think about the child, you think about the mother, you go think about your future, you go think about the children wey you get. So you need to sit down and think through. That's the first step you must take. E go hurt you, but you need to think through. Some people don put their, like, the chief judge go put him own for social media, start to tell everybody, say, see, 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 see. For me, that didn't look like the best decision to make because, you know, you don't help anybody. Mr. Uche, sorry, These are family matter. Get time not really dey our side again, but make we not forget the law. I like carry am enter this angle. Say, okay, wetin the law talk about paternity fraud so that we go dey in line with the law. Okay, as I talk am say, truth be told, the law no really get, we no get any very strong thing wey get to do with how we fit handle paternity fraud. Na only when maybe if you get one wey dey crime related, like the issue that has to do with baby factories, Baby factories. or sell baby factories, or selling children, or baby swapping. Wey be say, like, they get one woman now for Kenya, they catch her. So she confess, she be wan die. This one I go talk now to shock everybody. She, since her age 21, wey she dey work for hospital, till 99 wey she die. For over almost 50 years, she don swap over 5,000 children. Children. Over 5,000. Yeah. And she said she was just doing, she was doing it for fun. For fun. Thank you well, well, Mr. Uche. Na so. Thank you well, Mr. Uche. We say the law no get much. Okay, not really get much. But what the law does is that if you find out say the thing scatter person name, defame or scatter family, you might pay a fine. That's the least they can do. Okay. And then allow the family to the matter. Okay, thank you well, well, Mister Uche. We say we fit talk this thing extensively, but the time no really permit us. But thank you, Uche Joan, wey be marriage counselor and relationship expert. Thank you well for your time.